Hi, it's Yuki. How you guys doing? In this video, I'm going to talk about the difference between ある and いる. I'm going to talk about how to express the existence of something. So let's get started. First, ある and いる. Both of them can express the existence of something. I mean, it's used when we express there is an apple, Naruto is here, or these kinds of things in Japanese. However, there is a difference between them. The difference is simple. ある is used for things, belongings, objects. I mean inanimate objects. Meanwhile, いる is used for creatures. For example, there is an apple. For this sentence, you need to use ある like リンゴがある。リンゴがある。There is an apple. Meanwhile, Naruto is here. For this sentence, you need to use いる like ナルトがここにいる。ナルトがここにいる。Naruto is here. So, we need to use ある and いる appropriately depending on the thing is alive or not. Actually, I have a good example. When we mention fish which are in the sea, we need to use いる because they are alive. For example, 海に魚がいる。海に魚がいる。There are fish in the sea. However, when we talk about fish which are already dead in the supermarket, we need to use ある because they are already dead. For example, そのスーパーには魚がある。そのスーパーには魚がある。There are fish in the supermarket. This is how to use ある and いる. Okay, so before we move on to the next, to see the example sentences, I would like to show you the forms of ある and いる because they change depending on the situation. The forms is here. First, I would like to show you the casual forms. ある、ある、あった、あった。あった is a past form of ある。いる、いる。いた、いた。いた is a past form of いる。ない、ない。なかった、なかった。いない、いない。いなかった、いなかった。These are the casual forms. Then I'm going to show you the polite forms. あります、あります。あります is a polite form of ある。ありました、ありました。います、います。います is a polite form of いる。いました、いました。ありません、ありません。ありませんでした。ありませんでした。いません、いません。いませんでした。いませんでした。So, we need to use all of them properly, so please just keep in mind. Okay, so let's take a look at the example sentences. テーブルの上にリンゴがある。テーブルの上にリンゴがある。There is an apple on the table. 私の財布はここにあった。私の財布はここにあった。My wallet was here. ナルトはここにいる。ナルトはここにいる。Naruto is here. 私はそこにいた。私はそこにいた。I was there. お金がない。お金がない。I don't have money. 今日は会議がなかった。今日は会議がなかった。There was no meeting today. ここにナルトはいない。ここにナルトはいない。Naruto is not here. ナルトは家にいなかった。ナルトは家にいなかった。Naruto was not his house. These are the casual forms, and I'm going to show you the polite forms just in case. テーブルの上にリンゴがあります。テーブルの上にリンゴがあります。There is an apple on the table.
私の財布はここにありました。私の財布はここにありました。My wallet was here. ナルトはここにいます。ナルトはここにいます。ナルト is here. 私はそこにいました。私はそこにいました。I was there. お金がありません。お金がありません。I don't have money. 今日は会議がありませんでした。今日は会議がありませんでした。There was not meeting today. ここにナルトはいません。ここにナルトはいません。ナルト is not here. ナルトは家にいませんでした。ナルトは家にいませんでした。Naruto was not his house. Finally, I'm going to give you one question for reviewing today's lesson. The question is here. 日本人の友達が日本人の友達が The sentence means I have Japanese friends and there is a blank part in the sentence, so please try to think about which one you need to use, ある or いる. I'll give you 5 seconds. Are you done? Okay, the answer is this. いる is correct. You know, friends are people and people are alive, so you need to use いる because いる is used for creatures. 日本人の友達がいる。日本人の友達がいる。I have Japanese friends. That's it. How was that? Actually, there are more questions for reviewing today's lesson. You could take the test on this website. And the link is in the description in this video, so please just try it. Okay, thank you for watching this video. If you like this lesson, please don't forget to give the thumbs up and subscribe to my channel. I'll see you soon. See you.